tuzan i thawngṭha kan i hrawm dingmi hi Bible ca hmun khat te ah ka rel lai i a chim tun chim kho deuh ka van zuam lai i kha Marka dal 14nak caang ruk in ka rel lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh hna i, "Ngol ko u, amah nan ti lengmang nak zei um hlah. Ka ca i a tuahmi hi ai dawhmi le a ṭhami thil a si ko. Sifak cu nan sinah pei an um zungzal ko lai cu, bawmh nan duh tik hna paoh ah nan bawmh khawh ko ṭung hna. Kei cu nan sinah ka um zungzal ṭung lai lo." Caang riatnak te hi tuzan kan i hrawm dingmi si. A tuah khawh tawk pei a tuah cu. Ka pum zihmui in a ka toih cu vui awk ca i a hlankan in a rak ka timhtuah pei a si cu. Hihi philh hlah u, vawlei cung khuazaram kip i thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu nih a tuahmi hi amah philh lonak caah an chim camcin lai ti a ti hna. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak sa Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan seh. Kan tuah khawh tawk thil ṭha ti te kha kan tuah khawh tawk thil ṭha a caan hmaan te ah tuah hna usih ti hi tuzan ah mino thazaang pe kan duhmi hna si. Le ka chim cang bak kan saupi ka chim theng lai lo. Le pakhatnak vulei cung nun kan timi hi te nunnak hi zeidah a si hnga ti hi van ruat ta usih law. Minung hi kum Bible nih kan tinhpiakmi a kan chimhmi ah 70 80 ti va si kaw kan i nai 50 kan hong nai cang i kan nun a cheu ka hman cang tinak si. Le nun hi zeidah a si ti hi to ten hmasa bik ah van ruah ta ka duh i le nun hi zei ko dah a si hnga ti hi vawlei cung i a fim bikmi Solomon nih hin nun kong a chim i zeizong vialte hi pokpalawng si ti. Le zeizong vialte hi pokpalawng a si, fimnak zong hi pokpalawng a si ti. Minthannak zong hi pokpalawng a si. Cawnnak zong hi dongh ti um hlei lo pokpalawng a si tiah Solomon nih a chim i le cucu mi cheukhat nih hin nun hi pokpalawng a si ko an ti lengmang tikah hin a dik hnga maw ti kha tawi tein ka van chim duhmi si. Pathian nih minung rak ser lio ah hin pokpalawng ding cun maw a ser hnga? Le hi Solomon bia te hi zeitik caan ah dah a chim ti kha tawi tein van chim ta ka duh. Solomon nih hin fimnak a ṭhatnak le rumnak a ṭhatnak le minthannak a ṭhatnak hi ti cawk lo a rak chim Solomon nih hin mu. Sihmanhsehlaw Solomon nih milem a biak tak caah Pathian kha Pathian thlarau nih Solomon kha a chuah tak caah Pathian thlarau he hawikomhnak an nei ti lo. An nunnak a donghnak lei hi nun sivang taktak in nun beidong taktak in caan a hman caah nupi thongkhat rak nei ti van tuak na ko le ti vulei cung experience a hei tam lai ning hi nupi thongkhat a nei cu mu. Pakhat hmanh kan i harh lio ah hin nih ca cu ai harh huaha lo hi mu. Nupi ṭha le ṭha lo kong na a thei taktak cu 700 bak van zuat cang ahcun fawi lo cu mu. Kan hawipa nih Solomon a fim a fim an timi hi zei zei ko dah fimnak si hnga ti le zeidang si la lo nupi 700 ṭha te rem te chiah khawh mi nak a si ko la. Kan nih nupi pakhat kan ṭhi le kan nu le hen rem lo hme hi ti le nu pahnih rem te chiah hi a fawi bak lo mi cu mu. Cu ahcun dawh thong khat a neih khawh cu le nupi ṭha le ṭha lo kong na hi a thei taktak. Le 30 khatnak khan zeitindah a chim ti sung Solomon nih hin chimmi cu nupi ṭha cu sui le ngun nak nan sunglawi deuh ti. Ka re le a nupi ṭha cun rak sunglawi deuh te sui le ngun nak pen sunlawi deuh hi ka ti le nupi ṭha seh ka ṭhit ve la ka kawl la ka ti le a tangah a pehmi cu hmuh bel an har ngai ngai ti. An sunglawi tuk nan hmuh hi an har taktak ti le van tuah la tu ka chim cu mu. Minthannak ah a zik tluak bak a phanmi si. Rumnak ah a zik tluak bak a phanmi pa nih nun hi zeihmanh a si lo a ti ni ahcun kan nun cu zeihmanh lo in maw kan hman ko ne lai. Nihin i na ṭuanmi hi thaizing ca a zin si. Na hman lai i a dih ṭhan lai i a dang na kawl ṭhan a hau lai. Cuti peng cun nun cu kan va hman ko lai caah a si le nun cu zeihmanh a si ṭung lo ahcun cuticun maw kan duh paoh cun kan hman ko ne lai timi te kha. Solomon nih zeizong vialte hi zeihmanh lo zeihmanh lo an si pokpalawng an si a timi hi zei ruangah ti cun Pathian thlarau nih a chuahtak caah Pathian he kalṭi lo ahcun Pathian he fimṭi lo ahcun Pathian he rumṭi lo ahcun rum hi zeihmanh si lo tinak si mu. Cucaah cun nun kan timi hi Pathian he hmanṭi ahcun a sunglawi taktakmi nun si. Pathian min thangṭhat siseh. Nun pahnih na nei lo hi pakhat lawng na neih hi. Na nu chung na chuak ṭhan ve lai lo hi ka chuak ṭhan ve lai lo hi. Le cu ti si ahcun kan neihmi nun te cu tuzan ah cah kan duhmi hna mino hi zat cah kan duhmi hna cu cu na neihmi nun te na va neih ṭhan khawh ti lo dingmi chan khat i voi khat te lawng na neihmi na nun kha na tuah khawh tawk thil ṭha le thil dawh na Bawipa caah tuahnak ah hmang ti tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Le Greek mifim pawl nih an hmuhmi kan dawi lai. Greek mifim pawl nih hin an cawn an cawn tikah hin vulei cungah hnangam daihnak taktak hi minung nih hin khoika ah dah a hmuh khawh hnga ti hi Greek mifim pawl nih an dawi tikah Greek cu mifim hmasa an tampi cu mu Socratic te hna kan cawn Bible sianginn i kan cawnmi Greek mifim fim ti cawk lo lawng tein um. Cu mi hna nih an hmuhmi pakhat cu nun minung hi ai nomh khawhnak dingah an ti. Minung nih hin a nun hi nuam tein lunglawm tein a hman khawhnak hnga ding caah zei hi dah a biapi bik hnga tiah an cawn an cawn i an hmuhmi cu thonghala zakua le 36 hrawng khin American University ṭha ṭha te hna England te hna Cambridge te hna ah khin Harvard University te hna hin an cawnmi cu nun pakhat lawng kan neihmi atu ka chimmi te kha lunglawm tein hnangam tein hmang kho ding cun an ti. Zeidah a herh ti an cawn caah an hmuhmi cu hlawhtlin a hau ti si. Hlawhtlin lo in nun hi nuam tein hman khawh si lo ti cu. Le mah cu bak cu an cawn i John F Kennedy te hna American tamara John F Kennedy te hna tiang kha tahchunhnak i mi hlawhtling te hna kha vawlei cung i mi hlawhtling mi minthang thang hna kha kha sianginn i cawn dingah khan an nun cawnnak ding khan an lak. Atu Aung San Suu Kyi te hna pawl rak kan rak siang ṭha ṭha si mu. Annih sianginn i a dihmi pawl lebang cu ram i an kir ṭhan tikah khin dawhaw ram khat tamara an chuak an ti cu mu. Le cuti si ahcun an hmuh ca khan annih nih an cawnmi cu zei an ti tiah cun na nun hi an ti nung lunglawm tein man nei tein hmang kho ding cun hlawhtlin i zuam ti si. Le hlawhtling ding bak cun an cawnpiak hna i an i zuam tuk caah khan atu ka chim kha an sianginn i graduate mi hna cu ram an tlun thlan tikah tamara an va phak lo hmanh ah ram hruaitu lawng te an chuak an chuak. Le cuti a si ahcun hlawhtlinnak ah lungdaih hnangamnak taktak cu a um hnga maw ti kha kan dawi dingmi a si. Hlawhtlinnak ah lungdaih hnangamnak taktak hi a um maw? Um bak hlah. Na nun kha van ruat ṭhan lo maw tuzan ah hin? A hlawhtling bal lomi pakhat hmanh kan um lo cu. Tangli caam puai kan phit ahcun tangli caam in puai on kha hlawhtlin pakhat si. Kawlram tahfung in kan tah ahcun tanghra on ni kha hlawhtlin pakhat si. Kan hawipa nih sia peng na thawngṭha chim ka ngaih hnu ah hin hlawhtling lo rumro i ka rak i ruahmi kha hlawhtling ka si zia kai theih ti le zeidah na hlawhtlinnak ka ti le nungak kan hel i a phi kan ngah zong cu hlawhtlin pakhat pei rak si kha ti le cu zong cu hlawhtlin pakhat ṭhiam si cu mu. Kan hawipa labang nih cun a ka duh rua la lo ka timi hi ka ri stop le ti a rak ka duh sual ahcun van ṭhat si ko cu te ka ti le ka van helh le ol tuk in a phia ka pek le kai lawmh ning cu ti le nai lawmnak zei ti thlan na langhter ka ti le voi thum kai hlok ti tlangval pakhat ca khan nungak va hel a phi ngah zong cu hlawhtlin pakhat cu mu kha ruat man UN card a nei rih lomi caah UN card ngah ni kha hlawhtlin pakhat ṭhiam si cu. Asine ahcun hlawhtlinnak ah hin lungdeih hnangamnak a um taktak sehlaw nai lawm peng ko lai cu te. Kai lawm peng ve ko lai cu te. Hlawhtlinnak ta hin lungdeih hnangamnak taktak hi a um lo ti an theih caah vulei cungah hin mu phundang ruah piak lo tein mu thawngṭha ruangah hin vulei cung ram hi ram 20 ka phan ve. Le ram ṭha vulei cung i ram nuam cem an thim tawnmi hna hi Finland te hna, Norway te hna, Denmark te hna khika lei khi an si caah hin Europe lei nih hin top 7 hi an lak peng. Le Israel hi a pasarihnak hi a lak ve tawn. Le tu hi cu tukum a dek ka rel lo le mu. Le cuti vulei cung ram nuam an timi hna vialte cu ka mit khin ka va hmuh ve le Pathian thawng tein. Ka ngakchia lio tein hmuh ka duh cemmi khua ram si Switzerland ram si. Cu zong cu Pathian thawng tein ka va phan ve le. Ka hmuh bak mi cu zeidah si tiah cun vulei cung ram nuam le ram rum le ram ṭha timi ah khin suicide a tam cem. Mah le mah i thahnak a tam cemnak ram te hna hi Africa ram te hna si lo cu. Kawl ram te hna si lo cu. Korea te hna minta minta mi min thangthang an hri ok ko si te. Ruat hmanh. Hlawhtlinnak ah in lawmhnak taktak hnangamnak taktak um sehlaw Lady Gaga te hna Taylor Swift te hna an ko nan rel dih ko cu te. Zeitluk in dah an min a than le an hlawhtlin depression an ngah ve dakaw. Na tuak bal dak maw? Hlawhtlinnak le minthannak ah hin lunglawmh hnangamnak taktak um sehlaw an i lawm peng lai cu ta. Kawlram te hna, Africa ram te hna hi tluk a sifak mi hi mah le mah hri kan i awk lo cu. Zei ruangah ka rum sual ah kan ti. Mio li chete kan nei ve cu. Atu ka lungah lo nan a phi dah a hei ka pek ko sual ah cu hei ti phun ti kan hngak ve lo mu. Tuak hmanh ruahchannak dawh ka sim lai mu. Annih nih khan zei ruangah dah hri an i awh lengmang? Zei ruangah dah an nunnak cu an lak lengmang? Minthannak ah hin lawmhnak um lai i rumnak ah hin hnangamnak taktak um rua lai ti an ruat i an min a hong thang tuk i an rum tuk cang i kan nih cu ram hnihnak i kan um ah hin zei ruah dah kan hnangam tuk vere ti cun ram thumnak ka kal khawh sual ah an ti cu. Ram thumnak an phan an nih caah vulei cung ram va phak than ning ruahchan a um ti lo te. An i ruahchanmi ram ah an um, an i ruahchanmi minthannak an hmuh, an i ruahchan bakmi rumnak an hmuh. Hnangam daihnak taktak an hmuh lo caah khan nun hi mah hi maw a si ko, a nuamnak a um ti ṭung lo an ti le Pathian dawtnak hngalh ve lo cang ahcun hri hna an lak le an i awk ko cu te. Tuak hmanh u. Zeitluk mi van ṭha dah kan si ti le hnangamnak taktak khoika thla um ti tu zan ka sim lai mu. Le mah cu ka chimmi te cu ka van ruah dingmi cu atu si Ronaldo te hna mino nan si ca ka van chim ya mu. Messi te hna, Mbappe te hna kan theih. Kan ni nih hin mu an nih khi an min a thang tuk le nai zongah pakhat ka relmi ka khuaruah har ngaimi cu Liverpool bawlung chuihmi pa a thih lio ah khan Portugal pa cu mu si Ronaldo kha a ruak humnak khan a ra lo ti si. A rat lo ca khan media tampi nih khan an soisel i amah bawlung chuih pi a si bak mi a ram mi a si bak mi dawtnak a nei lo tuk tiah Ronaldo kha media nih ti cawk loin an thangchiat. Ronaldo nih a lehmi hna ca ṭialmi te ka khuaruahhar ngaimi cu zei ruangah dah kha ruak hupnak ruak thlak ruak thlahnak ah khan ka kal ve lo tiah cun ti. Anmah zong ṭha tein ka chawnh hna i ka kal ahcun ti mithi mi chungkhar nak khan amah ah khan mi mit kha um deuh lai. Mithi mi hna hnem ti loin Ronaldo lawng he camera nih an thlak lai. Media nih an dawi lai caah khan zei kan ti ngah pumpak in ka ra te ko lai tiah ka chawnh ciami hna si ti. Mbappe nih timik te cu ka nai ah ka relmi te cu a nunnak kong ṭial lo mu. Ka ngaih cemmi cu zalong tein ahohmanh nih hnahnawh lo te hin bazar hna ka i khuachung hna i chawh ve i zalong te hin hawikom hna he hin nun hman ṭi hi ka duh tuk ti. Annih pawl cu zalong te bazar an kai khawh ti lo cu. Media nih an dawi hna. Pakhat te an tuah sual ah an chiatnak an ceih hna. Nang lai kai kan van ṭhat ning hi hmanthlak pitu zong kan nei lo hrim. Chawntu zong kan nei lo. Asinain an nuam taktak amah hi. Nang in na comi hi an co bak ve lo cu. An comi na co ve lo ti na min a thang lo na lar lo ti. Atu na bo ah hi an hngar tuk ve cu. Zei zei ruah dah ka chim vulei hi duh a tlin lo zia ka chimmi si. Le cuti a si ne ahcun nun cu zeidah a si hnga kan dawi lai ti. Cucaah cun an an cawn ṭhan tikah hlawhtlinnak ah minung nunnak taktak hnangam daihnak a um ko ti an ti. Mino nan si caah cucu Greek pawl nih an hmuh i hedonism an ti mu. Hedonia an ti Google khan hawl law hedonia timi hi zeidah si hedonism ti nan hmu lai i cucu zeidah si cun luxury an ti maw tu ka chim bantukin vulei cung nuamhnak minthannak ah hin hlawhtlinnak le minthannak ah hin lawmhnak hi a um ko ti an ruah caah khati khan Cambridge University te hna atu ka chimi te hna he ti an cawn i Harvard University ne ta he an cawn i an hlawhtling tuk ko nain atu ka chimmi kha hnangam lawmhnak taktak an hmuh lo caah hihi kan rak hmuhmi hi kan palh an ti aw. Anmah bang nih an hmuh cangmi cu a rak si lo ti don theih cu. Zei ruangah hi vialte kan siangngakchia an min a thang an hlawhtling ko cu te. Ziah lunglawmh hnangamnak taktak an neih ṭung lo. Cucun zei he dah ai lawh tiah cun an chim cangmi cu mah kha i hlawhtlinnak ruang lawngah hnangam lungdaihnak a um ahcun an ti. Hi hlawhtlinnak hi zei he dah ai lawh tiah an ti le treadmill an ti hi. Lai holh in ka thiam lo hi tliknak khi Esther kan laknak hi ti kan tlaih kan tlik mi khi mu thei ko ka ti. Mah khi he khin an tahchunh. Mah khi exer laknak kan kai le kan tli cu mu. Kan tlik chung paoh cu tli ve ka cu ai mer ko cu mu. Ka fapa nih ka pa tliknak ka cawk piak ti le zia ka ti le ka tli la gym kal ve ka duh ti le kum 13 si le a na ngakchia tuk rih gym kal ṭha lo ka ti le ka cawn piak le na ruh na ṭha lo le thilri na cawi la lo ka ti le tliknak ka cawk piak ko ti le a na tli huam la lo cu ka ti le a nu nih cawk ko kei zong ka tli duh ve cu ti nan tli huam tak la ma ka ti le huam ko lan ti le ka cawk ni hnih pi nan tli huam bak lo rak fawi lo cu an tli lengmang lan huam ti lo le ni thum ka fapa cu a cawk a ka fial mi si le ni nga hrawng ai hne atu hi zei ah dah an hman ti ahcun thilri bannak ah an hman travel te pawl kha an ba cucaah minthannak le lawmhnak te hna cu hnangam lungdaihnak a si ahcun na tlik khawh chung lawng si lai cu na min a than lio te ah khan lawmhnak na hmuh ko lai ee atu ka chimmi ka si na hlawh a tlin lio te ah khan lawmhnak na hmuh lai nain na ṭum bak cun ai her ti lomi bantuk khi a si ti si zungzal in na hlawh cu a tling fawn lai lo cu mu le cucaah an van hmuh cangmi cu zeidah si tiah cun an ti cucaah lungdaih hnangamnak taktak hi an ti zeitindah an van ti hoi tiah cun zeitin thlak hoi ka thla um neng ha aw an ti cu mu le pakhat an hmuhmi cu Greek mifim pawl nih an hmuhmi cu nifatin tein lunglawmh na duh ahcun i nuamh na duh ahcun na tuah khawh tawk thil ṭha hi tuah ti si. Tuah khawh tawk thil ṭha tuahnak nih khin minung hi lunglawmhnak a chuahpi ti cu. Tahchunhnak ah ngakṭah na bawmh ahcun na bawmh nih khan ai nuam ko lai. Mi na bawmh ahcun na bawmhmi khan ai nuam lai caah atu Buddhism te hna nih khin mu Buddhist te hna nih khin mah kha thil ṭha tuah kha lunglawmhnak a si caah yok yoki te hna ti atuan cuah lam an chinh lengmang mi te hna khi khi bantukin thinlung te hna control in thil ṭha tuahnak nih khin minung hi lawmhnak hnangamnak a pek an ti. Asile cu vialte tlang ah nun a hmang i rawl hna ei lo i sa hna ei lo i nunnak a neimi hna a that lomi hna nunnak cu teh ai lawm taktak maw lawm bak hlah. Le cuti a si ahcun hi zong hi a si deuh lo ee an ti ṭhan. A si le khoika thla lawmhnak taktak hi um hnga an ti i Greek nih cun a nungmi Pathian an theih lo caah a donghnak ah a phi an chuahmi cu minung nih hin an ti hnangam te le lunglawm te hin a nun caan hmang kho ding cun minung nih a tuahpiak khawh lomi minung nih a neih khawh lomi minung nakin a ṭhawng deuhmi thlarau pakhat khat an ti mu Pathian an theih lo caah khan minung nih a tuah khawh lomi a tuahpiaktu ding minung nih a tlinh lomi a tuahpiaktu ding thlarau pakhat khat hi minung chung i a nun lo ahcun minung nih hin lawmhnak taktak a hmu lai lo. Cucu zum lotu nih an hmuhmi si. Cuti si ahcun annih nih khatiang lawng an theih va si kaw kannih zumtu hi zeitluk in dah mi thluachuak kan si ti ahcun Jesuh nih zeiti lunglawmh hnangam daihnak kan chiah tak hna. Vulei nih a pekmi si lo. Hallelujah! Hallelujah! Vulei nih a pekmi si lo. Hlawhtlinnak ruang i lawmhnak cu vulei pekmi si. Minthannak ruang i neihmi cu vawlei pekmi si. Cucu dongh a thiam caah Jesuh nih a hngalh tukmi cu Greek mifim hna hmanh nih an rak hngalh hlan ah khan Jesuh nih zei a ti cang? Nan chungah ka nun i ka chung i nan um ve lawnglawng ah hin Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cu tu ka chim si cu vulei nih a pek khawhmi lungdaihnak le hnangamnak cu na kawl khawh chung, nai zuam khawh chung lawng si kho men. Na lam a tluan lio lawng a si kho men. Sihmanhsehlaw Jesuh nih pek taktak a kan timhmi cu vulei nih a pek khawh ve lomi keimah chung in nan um i keimah he nan i pehtlaihnak thawng hin vulei nih a pek khawh bak lomi hnangam lungdaihnak kan chiah hna te. Hallelujah. A si ahcun teh tulio holh in ka chim lai. Pianthar cu teh thluachuah hmuhnak si hnga maw? Pianthar cu teh i lawmh pengnak si hnga maw? Si bak hlah. Na thlarau cu ai lawm tuk lai nain mu. Tuzan ah thawngṭha na ngai lai. Conference nan tuah lai. Thawngṭha ṭha ṭha nan ngai la le hi tluk mi van ṭha ka si ee na ti la le mitthli tla bakin Pathian na thangṭhat la le na chuak la le inn ṭha ṭha na hmuh la le Parvilian na kal la nazi pakhat na hala le ting thum si. Nazi pakhat ah ting thum si. Cu bak cun khua hin na ruat la le a zei am he kei hnai ka rak chuah ve hnga. Vulei cung nun huam ding phun si ti lo ti. Tong manu kan pianthar nin Pathian dawtnak kan theih ni khin kan thlarau cu i lawm zungzal hmanh seh law kan taksa nih hin mi thil har rih lai cu a ngaih a chia caan a tampi rih lai cu a chit yi nan nan piah ta nan ton caan tam tuk lai cu na fian lo ahcun nang cu na nun chan dawn na thei lo le Lai nu tawi te hin an vai co lo ah khin nun man ka nei lo nei ti cu ngal kawi nawn te nih an pial ah khin dah vawlei cung nun hi ka huam ti lo ai ti na hei post thul la cu na nun chan hin amak lo tuk le mu a cu tiang kan chim na cu nan van ṭha tuk eh cu ca kha bantuk na kha ka nun chan ti sual hlah aw kei cu nun chan dawh ka neih cu Kha cuti si kan tawi lai ti. Le tu zan ah hin ka van chim dingmi hi tui ka relmi te hin kan lut lai i cuti si ahcun an ti minung nih hin lungdaih hnangamnak taktak hi a thlarau pianthar ka van hman ko le mu pianthar hnu ah Pathian dawtnak a theih i a thlarau ai nomh tuk zongah hin na lam hi a tluang peng lai lo cu ka lam hi a tluang peng bak lai lo cu. Interview an ka tuah i an ka hal a ka chimmi cu tutan zongah ka cawnpiak hna ka chim tawnmi cu ka bo ah ka ton cangmi harnak hi a hram thok tein tong ṭhan law atu nak hin Bawipa nih hin Pathian hin a let sarih in thlaw kan chuah lai ti zong ka huam bak ti lo. Kei hi Pathian nih lam a rak ka hruai ning hi thluachuah mi ti a ka pek lai zongah dohtu ka nei peng. Degree hi ka nun chungah voi li ka la le ka lak ni ah ka mitthli a tlak lo ni um lo. Hawi degree an lak ni ah i nuam em em in ṭhi an i oi i he tiah hman an thlak ah hin degree ka lak khawh bak hin ka uniform kai phoih i ka mitthli tla cholh tawn. Na ton cangmi kha a hram thok tein tong ṭhan law atu nak hin vulei thluachuah zong Pathian a let sarin an hrawmh lai i atu nak hin a let tampit an hman lai ti zong ka huam bak lo. Asine ah teh na ton cangmi cu nai ngaihchih maw ka ti hna sala kai ngaihchih bak lo. Zei ruangah ka rak ton lio ah a har tuk ko nain hmailei i ka ton ṭhan te dingmi harnak zong nih a ka teinak hnga lo ka ca training si. Pathian min thangṭhat siseh. Jesuh nih zei ti vulei nih harnak an pek hna lai a ti ko si te. Nan piangthar lai le nan tluang zungzal lai ti lo hi. Ralring mino pawl hi tu lio cu pianthar ahcun rum ding hei ti bantuk. Uan khan le san ba hei ti i vai uan khan te rung nai uan khan le khuan lo si lo cu. Jesuh nih khatia cawnpiak ṭung lo. Jesuh nih zei ti vulei nih harnak an pek bak hna lai a timi si. Ka duh tuk mi cu mu an pek hna lai tiah khan dong sela ti. Zei tluk harnak kan ton zongah Jesuh bia pe si cu ti sapi ruah tuar bang tuar hau ma. Asan Jesuh bia dong lo hi ngai hmanh. Vulei nih harnak an pek hna lai ti le ṭih hlah u ti ko cu te. vulei cu ka tei cang. Hallelujah. Harnak na tong lai lo kan ti lo hi. Na nun Jesuh nih an uk ahcun na tonmi harnak nih hin na nun hi a hrawk lo hrimhrim. Atu ka chim cu nungak tlangval chih i nan mi nih khin nan nun hi a hrawk lo hrimhrim. Cucu daw Jesuh nih a theih caah zei ti vulei nih harnak an pek hna lai sihmanhsehlaw ṭih hlah u vulei ka tei cang ti cu. Vulei teitu Jesuh kha van ah a ṭhut ṭung lo na chungah pei nun cu ka chungah pei nun cu. Cu nih cun vulei cungah hin zeidah a kan khamh chan? Zeidah na nun chan? Zeidah ka nun chan? Ka chim cang, saupi ka chim lai lo, donghnak hi ka kal lai. Thil ṭha na tuah khawh ding le tuah khawh lo ding hi zei nih dah khoika dah ai ṭhumh tiah cun na lungput a hmaan maw hmaan lo? Ka lungput a hmaan maw hmaan lo? Na khuaruahmi nih hin thil na tuah ding le tuah lo ding hi a fawi le fawi lo, a har le har lo hi minung kan ruahnak ah dah um cu. Kan hawipa nih voi khat cu Laitlang crusade ka tuah le sia peng ti le hawi ka ti le na crusade ah hallelujah voi sarih au ai tel la maw ti. Ai tel la lo thawng ṭha te ka chim ko la ka ti le van ṭhat ka ra ve la ti. Zia ka ti le hallelujah voi sarih au hi cu ka chei bak ti. Zia hallelujah voi sarih au sin na chei lo. Na ban zong ah lungtum zong nin thlaih ṭung lo. Hallelujah fawi te ko cu te. A rit tuk ma na ban cu ka ti le khati khan si lo ve. Chunglei i duhnak tel bak lo i mino hna an van kan hruai i ana an kan auter khin thok ka celh bak lo ka thlir khawh bak lo cu ti. Asile hallelujah cu na pom ko ti ka ti le hallelujah au cu ka pom ko ti. Ana fial te khi na rem lo ka ti le okhi te khi ka rem lo mi si ko ti. Ka ti hram ve le asi ahcun ana fial lo bak hin kum khat ah voi za thla nangmah lungtho te na au ka ti le ka au lio ka thei bak rih lo ti. Thil a har le har lo hi mu kan lungput to si cu. Hallelujah a uar mi caah cun voi 70 au a fo. A her lo a ti ve mi caah cun hlan nol deuh hin kan thin a hang. Hi nu hin hruaiter ṭhan hna o tlai tuk cang mi ti. Thil a ol le ol lo hi na lungput bak a si. Le cu te cu tu zan ah hin ka donghnak ka hman lai i kha Marka dal 14 nak te ka lut cang lai. Nun ka man thiamnak hnga mu. 14 nak cang khat ka rel lai i atu cu Lanhtak puai le thil nu cawh lo changreu puai kha nihnih lawng a duh cang. Tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saza pawl hna nih Jesuh cu a thli tein tlaih i thah khawhnak ding lam kha an kawl. Puai lio i kan tuah ahcun a ṭha lai lo, mi an i tuai tam sual lai tiah an ti. Hihi zei ruang dah Marka te hi ka van rel thengtheng ti ahcun atu Jesuh ka van relmi te ah hin Lanhtak puai kan Lanhtak puai Jesuh tu fano si cu chim hau ti lo kan theih dih. Thil nu cawh lo changreu zong Jesuh taksa si kan theih cang. Zei ruang dah ka van rel tiah cun Jesuh hi vulei ah hin ni hnih lawng bak a nung cang lai cu. Ni hnih mu. A thaizing kip ah khan an tlaih cang lai cu. Nangmah le keimah ca a nunnak a pek cang lai cu. Mah cu ni hnih lawng bak vulei a nun cang lai caah khan Simon timi pa nih rawl hrawn a kawh. Kha a chim ka chim lai mu a rau sual lai caah. Simon timi thinghmui pa inn ah khan a ti rawl a hrawng ee. Jesuh cu Bethany khua Simon timi Simon cu aho? Farasi. Phungbia cawnpiak a thiam bak tu pa Farasi inn ah khan rawl a va hrawng ti cu. Le pakhat te kan van ruah chih dingmi cu ziah Simon hi Farasi a si i zei miphar a si ti cu pa hi mu Luk zong a ṭial a ṭial ṭhan lai hi mu miphar a si i thinghmui zawtnak a rak neimi si ti. Ziah thinghmui zawtnak a neimi kha hau leng ah rak hlonh si cu. Asinain zei ruangah dah Bethany khua hnangam tein a um khawh tiah cun Jesuh nih a damter caah a si. Marka dal khatnak na rel zong na hmuh dingmi cu Bawipa na duh ahcun na kan damter khawh ko tiah an hong fui thinghmui nih mu. Dam cun nan dam ding cu ka duh tiah a kut bakin an thinghmui hma a tongh hna i an dam. Sihmanhsehlaw anih hi Farasi a si caah khan Jesuh nih va kal law Moses nawlbia nih tuah awk a si tiah an ti ning bantuk tein thinghmui an dam taktak le dam taktak kha Moses nawlbia ning tein zeidah tuah a hau tiah cun raithawi pek hau. Va kal tiah a ti caah raithawinak a va tuah tikah Farasi mi hna le Judah biaknak upa hna nih zei an ti? Ziah zeitindah na thinghmui ma hi a dam khawh tiah an ti i Jesuh nih a ka damter ti. Asinain aho Farasi hmanh nih Jesuh an zum lo. Jesuh nih an damter tikah an cohlang duh bak lo i na zawt caan a pha na zaw si ko, na dam caan a pha le na dam si ko. Jesuh nih an damter lai lo ti an ti caah khan a damtertu Jesuh kha Pathian fa a sinak kha lungawṭawm in a um. Hi rawl hrawn a kawh hi aw a dawt ca si lo cu. Khat te kha ka chim duhmi si. Rawl hrawn a kawh hi a dawt ca a ko bak lo. A hawikom hna nih Jesuh cu Pathian fa si ah Messiah an zumh lo caah ka dam hi kawl ka van han ta lai ṭaihsai hmuh in na dammi si an ti caah ṭaihsai hmuh in ka dammi maw si hnga Jesuh nih cun a ka damter taktak hnga tiah Jesuh hngalh duh ah Jesuh cu Messiah a si hnga maw ti hngalh duh bakah rawl hrawn a khawhmi si dawtnak pakhat hmanh ai tel lo. A kaw bak le zeidah a ruah ti ahcun mu ka kawh lai i a biachim holh rel ka zoh ka zoh lai i ka ngeih lai i a zia ka zoh lai i Pathian mi si le si lo ka hngalh ko lai ka ṭhet la ti ka to si cu Laimi lebang hi cu tahfung kan nei tam tuk la mu Australia ah rawl ka pakhat in rawl hrawn ah ka kawh le kei le lu hmu i thiam lo kan ti cu sia peng ka dum van ka dum van ka zoh piak ta cha ti le ti le ka hei zoh ko le an tha ngai hi te mi aw za na hman mi mo an tha ka ti le ka lut le ka thu le a lungtling bak lo thlarau mi ngai ding ah ka rak in rel le na rak si lo me hi ti thlarau mi kan tah ning mu A zei ah ka ti le Reverend Chan Ling na thei maw? Ti le thei e ka pa tluk ka ruahmi si kha. A thei mi dum lo cu mu. A aw ne tuk cu mu. Reverend Chan Ling kha rawl hrawn ka khawh ti. Ka pa ka dum van ka zoh piak ta hnik ka ti le thlarau mi kan ti cu ti. Maw an ṭam Bawipa thluachuah mi an ṭam ti ti. Sanṭawk he a tongh le maw Bawipa thluachuah mi sanṭawk tampi in tlai u ti le kai lunghmuih tuk le inn chungah ka lut le diary ka lak le Reverend Chan Ling thlarau mi bak ka dum thluachuahnak a pek tiah diary ah ka khum ti na tuah ve hnga maw ka ti le na tuah bak lo thlarau mi na si lo ti a ho tahnak hmanh ah tlin khawh si lo cu Kei cu lunghmui ka thiam ve tuk lo le khati dah ka ti le na thlarau mi tah ning le ka tah ning a khat lo le si ko cu ka ti. Zia thlacam na duh ah ka dum thlacam ti ko ca. Ka cam khawh ve ko cu te. Zoh na ti le ka zoh ko cu te. Simon nih hin Jesuh hi hniksak duh bak ah rawl ei sawm cu. Miphar ka si nain maw a ka damter ti hi mu i fiang seh law hi nak thil ṭha tam tuk Jesuh caah tuah khawh. Ziah a tuah lo? A damtertu sunlawi si cu a theih lo cu. Mah cu bak cun kan zoh lai cu. Anih nih zeidah ai buaipi cem te cun mu. Jesuh nih a zoh cuahmah lio bak ah lung i cheh ding i Jesuh hmai an chuahpi mi misual nu kha Jesuh nih a ngaihthiam i atu ka chimmi te hi me chen nih Mary Magdalene si ti an ti i Luke dal sarihnak khan misual nu tiah ṭial mu. Mah cu nu nih cun Jesuh kha Simon inn ah a rawl hrawn ah a kal ti theih cu. Annih nih a ruahmi cu zeidah si tiah cun lung in thilak in cheh dingmi ka si nain Jesuh nih ka sual a ka ngaihthiam ti kha a ruah i hi tluk ka sual a ka ngaithiamtu caah hin zeidah ka tuah khawh tawk thil ṭha a caah ka tuah ve lai. Pathian min thangṭhat seh. Kum zeizah dah na dam a biapi cem lo. Kum zeizah dah ka dam a biapi bik lo. Na dam chung ka dam chung te ah hin a kan khamhtu Jesuh caah na tuah khawh tawk thil ṭha te hi tuah lo. Cucu nun man si. Ziah kan tuah khawh lo, kan ruah ding pei a hmaan lo cu. Mah cu bak cun dah Simon nih cun a zoh le a pawng bak i a rami misual a si hngalh caw. Zihmui zathum man bak a khuai le a tawih tikah khan a zai ko cang cu. Rawlhrawn ka kawhmi hi ka kawh sual le si hnga maw? Ka huat cem, ka huat cemmi ka van ti phun ruat hlah mu. Thawngṭha chim ti ka huat cemmi van ti cu ai dawh lo ngai dan ti. Ka uar lo cem ni pakhat cu minung pahnih tar ahodah na uar deuh hei ti bantuk. Anmah ai piai mi zong a si bak lo. Kannih kan buaimi cu zei saya peng ma Pathian a hman deuh hnga ani hei ti phun. Na ruah ding mi te hi ruat law, na buai ding mi te hi buai, buai law, na tuah khawh tawk thil ṭha Jesuh ca na tuah bak la. Pianthar he ai sai lo hi. Na pianthar hnu zongah na ruah ding hman lo ahcun na tuah nai sai lai lo. Cucaah cun atu ka chimmi si cu a zoh le kai sawm sual ko hi te ti ko cu. Pathian fa si seh law a pawng i ummi khi misual a si theih la le a ṭhawl ding si ti ko cu teh. Simon nih zeidah ai buaipi cem? Jesuh Pathian fa si hnga maw si lo ti pakhatnak a pahnihnak midang nun ah a buai tuk cu. Kan nih cu midang nun ah kan buai tuk lo nai lawmh khawh lo cu. Nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak te hi ruat peng hmanh. Nan hruaitu hna nun zoh in ṭasit in Pathian bia tim hlah. Indirect in Pathian biak tim hlah. Nangmah le Pathian nan i pehtlaih le kha ruat peng. Cuticun na tuah khawh tawk thil ṭha tuah ding hin nun an chimh bak la. Kan i cu hi tluk misual ka si dam Bawipa nih a ka dawt ti ruat lo hin nau a pawi ko lai ti phun khi kan ceih colh hna la. Ziah thawngpang na theih le ti theih hlah a hnu ka ngan deuh le tu ka hrawng hi ka zum lo hei ti phun. Mi nau pawi kong le pawi lo kong hin kan i ceih. Ramdang nun ka uar cemmi cu mu. Europe te pawl kan ramdang nun ka uar cemmi cu zeitluk thaw a sat zongah khan mi nih angki leng hruk a duh ahcun rili kam ah khan kal le angki leng ai hruk ko ahohmanh an soi lo. Zeitluk pitar zong nih duh tawk ten hmur sen sia ai thuh ve le tumbul ngan taktak ai toih le a ler tuk an ti lo hrem anmah le serem ning cio. Kannih cu a kannih cu ti kha za kho kha kha pi ka cu na tak va pe ve kho. Cu ca cu na nun ai lawmh khawh bak. Mi na zoh na hin dah Pathian thangṭhat cu chim la a kan nen ning hin a ti peng. Nen mi hi tam tuk na nei le nangmah le Pathian kala nan i pehtlaihnak nai lawmh khawh lo cu. Atu ka chim hi cu Simon nih cun a zoh le zeidang tuak lo te. Kai sawm sual ko la hi te ti ko. Pathian fapa a si taktak ahcun ti ziah misual a si a theih awk si a pawng ah umter awk si lo a ṭhawl awk si a ti cu. Mah cu bak cun tuar i kha lamkaltu hna nih khan zeidah an i buaipi cem? Lamkaltu hna nih an i buaipi cemmi cu pakhat nu sual le sual lo si ve lo cu. Annih nih an i buaipi cemmi cu chawva si. Le numei nu nih a van khuaimi numei nu khai ti ko ti. Misual nu nih a van khuaimi zihmui kha van tuak ta mu 300 man dawh si cu. Kha 300 man kha Jesuh kha 30 ah an zuar cu. Jesuh 30 an zuarmi nih kha dawh lo kau tuk a cawk khawh cu. Kha zihmui kha zei zihmui dah a si tiah cun mirum mi hna nih an sunhsak bikmi zihmui an thih tikah an ruak thu kho lo dingin ruak vuinak ca i an i kenret vemi zihmui dah a si cu. A tlawmte ve lo mah kha. Zei ruangah dah mah kha nu nih khan Jesuh kehram ah a khuai kho le a toih kho? Hi tluk misual ka si nan ma a ka dawt ti pei ruah cu. Hallelujah. Chawva kong ruat lo. Simon kong ruat lo. Misual ka rak si, a thi ding ka rak si. A rak ka khamh ti te a ruat le a ka khamhtu ca hin ka tuah khawh tawk hi zeitla si ve hnga a ti le amah ca i ai chiahmi zihmui cu siang tein a khuai cu. Pathian min thangṭhat siseh. Johan dal hlei dihnak khan a rel ṭhan la maw? Mah cu bak cun lamkaltu hna an buaimi cu chawva si ve cang cu. Hi vialte chawva a lak i a khuai ko cu phaisa man ti a paam tuk e an ti i zuar si law ngakṭah bawm hna si law zeitluk in dah a ṭhat hnga ti an ti. Agenda an van chuahpi mi kha ṭha ngai mu. Ngakṭah bawmh te bak si. Jesuh ai lawm hlei lo hi. Johan dal hlei nih kharel Judah Iskariot lebang nih cun a ti cu. Kha zihmui kha zuar i a cheu kha ngakṭah bawmhnak ah hman i a cheu kha a zal ah i sanh duh ti. Kha tuzan ah i lawipi mu. Aho nih dah Jesuh a lung a lawmhter? Cu te cu ka dawi dingmi si. Mah cu bak cun Jesuh nih an ruahnak a theih dih hna le bia chim ko. Simon ti le hawi ti. Na sinah bia chim ding kha khat ten ka nei. Bawipa chim ko ca ti. Mi pakhat nih phaisa cawihtu pa sinah minung pahnih nih phaisa an cawi ti. Pakhat nih 500 a cawi i pakhat nih 1000 a cawi ve ti. 1000 a cawitu pa zong nih a leiba cham kho lo ti. 500 a cawitu pa zong nih hin a cham kho hlei lo ti. Asinain an batnak pa tu nih khin 500 a bami zong a ngaihthiam i 1000 a bami zong a ngaihthiam. Ngaihthiam cio cio ah hin ahodah ngaithiamtu cungah ai lawm deuh lai? Simon nih a cu cam cu cacawng lo mana ka rel hei ti a ti le ma singa ti. A fawi te ka ma cu 1000 ngaithiam te ai lawm deuh ko la ti. A chim in a fiang maw? Jesuh nih a hmaan ti. Nang cu na thinghmui hmaan kan damter na naw ti cu. Farasi na si le phungbia cawnpiaktu na si caah sual man thihnak leiba hi sual tlawmte lawng ka tuah tiah nai ruah caah kan ngaihthiamnak hi na cah sunglawi lo ti. Anih cu hlawhhlang a si ai theih. Misual a si ai theih caah kaan ngaihthiam veve hna nain aw zei ruah dah ngaithiam tu ka cung ai lawmh deuh a sual pei tam deuh ai theih cu. Hallelujah. Pathian sin i thil ṭha na tuah khawhnak dang hin mi kong ah buai tuk hlah. Hi tluk misual ka si nain maw Bawipa nih a ka dawt. Hi te hi ka si ko dan maw Bawipa nih a ka cawisan ti hi ruat. Nai lawm pe ko la si tai. Kei hna aw Malaysia a masat cem ka phak ah hin Air Asia bakin ka ṭum i vanlawng bak ka ṭum i hlan ah cun direct in kal colh si loin vulei ah kal ta cu mu. Ken van kal hluan kai mah cu bak cun ka kal bak ah hin khua ka ruat i Malaysia ka a voi khatnak Malaysia vulei ka ke nih a lam ah hin ka ban pahnih bak kai thlir i Pathian sinah lawmhnak bia ka chim. Bawipa Malaysia ram na ka phakter sa kai lawm ka ti. Kan Laimi tampi ramdang ah phaktertu hna UN zong thluachuah pe hna ka ti thla ka cam ta i lawmhnak bia ka chim i ka nunnak ah zeidah ka ruah Malaysia kan rak theihnak tham cu kan nih pawl kan tleirawl chuah kha ah mino pawl nan thei ti la lo Malaysia lungzi timi rak um cu a ṭeh har taktak kan rak i fenh kuak le kan rak zu a tlaknak paoh kha a pem khuate lei cu ṭeih zong um hlah a tanglei hin a hong kir le kan khup cung bak alu le taw kan rak thlen cu voi thum hrawng kan hani kan i kholh lai kan chia le bang ahcun fener bangin a con a ṭeh har ning khuaruahhar Laimi ca ṭhat ning cu ram kan kal ah hin zal ah kan hman theipi ṭukṭak kan lawh zongah hin kan ṭem luklak le kan beinak ko ruah a sur le ni thawng phun in kan i khuh hoi a liam cia na nunnak kha ruat hmanh nihin i na tluan lonak ko lawng te na ruah le dah nai lawmh khawh a liam cia i Bawipa nih an hruai cang nak kha ruat law Bawipa dawtnak hi ruat law na tuah khawh tawk thil ṭha te hi a ca ah hin thatho te na tuah ko lai mah cu bak cun Jesuh nih zei a ti cang atu ka chimmi kha si nang tham cu ti cu sualnak tlawm te lawng ka nei tiah nai ruah le ti na thinghmui hma bak kan damter na dawh ka cungah lawmnak na tuah lo hi ti rawl hrawnnak ka kawh na neihnak ka hong lut le ka khut ṭawlnak ti zong na suah ṭung lo ti ka khe ṭawlnak zong zeihmanh a ka pek ṭung lo ṭawan a hian pei na ka sawm ko hi ti ani tham cu kha ruat man a sual tam tuk ka ngaihthiam i ai theih le pei ka hong lu bak in atu tiang a mitthli a hul lo hi kha tuzan ka biadonghnak ruat hmanh hihi philh hlah u ti cu hihi philh hlah u mawhchiat len hlah u ati cu a tuah khawh tawk thil ṭha le thil dawh kha a caan hmaan te ah a tuah manh caah i chia vawlei cung khuazaram kip i thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu kong hi chim chih peng si lai hi Pathian min thangṭhat siseh. Atu zong ka chim hi chim nolh si rih lai hi vawlei dongh tiang. Kum zeizah dah a nun kan thei ṭung lo. Bu Chu Aung San hi kum 32 lawng a nung. Kawlram tuanbia philh awk ṭha ti lo te. Alexander the Great Greek raldoh thiam cemmi hi kum 32 nung ve. Saupi an nun ṭung lo, vawlei pi an tuanbia philh kho ti lo. Cucaah cun kum 80 nunnak in a biapimi cu Na nun chung ka nun chung te ah hin hi tluk misual a kan ngaithiamtu Jesuh caah hin na tuah khawh tawk thil ṭha te kha a caan hmaan te hin tuah law nun man a neimi na si lai e. Kha mah cu bak cun zeiti hihi philh hlah u law a tuah khawhmi thil ṭha le thil dawh kha a caan hmaan tein a tuah caah Judah nu tampi nih hin zihmui an neih ve cu. Kha bantuk kha an neih ve ko cu. Asinain a caan hmaan te ah Jesuh caah chuah an siang lo le. Jesuh a thi bakin thlan ah an vui cu. Jesuh a thi thlan an vui hnu ah khan an van chuah ve ciammam le an zihmui pawl kha. Jesuh kan va toih la an ti le thlan ah an fuh le Jesuh a tho cang ti. An toih manh bak. A nei cio cio ah ahodah mi thluachuak? Ahodah mi van ṭha? A tuah khawh tawk thil ṭha te kha a caan hmaan te ah a tuah manh mi kha dawh mi van ṭha le mi thluachuak an si cu te. Hallelujah. Ram thumnak ah na kal lo kho men. A kirmi zong kan um kho men. A kalmi zong kan um kho men. Khoika ram ah dah kan um i khoika ram ah dah kan kal timi nakin a biapi cemmi cu hi tluk i a kan dawtu Pathian caah hin ka nun chung caan tawi te ah hin ka tuah khawh tawk thil ṭha hi ka tuah manh maw? Aho evangelist he hmanh kai tahchunh bal lo. Hi tluk kan ram buai ah Mizoram ah ka kal lai tlang ka kai mi cheu nih zei an ti. Ṭih a nung tuk hi ralkap zong nih ton la bom hna nih ton la an kan ti peng ko cu te. Dawtnak aw si ka theih tuk. Mi cheu nih zei an ti tawn. Midang zong hi nangmah tluk cun an tlawng lo cu an kan ti ko. Dawtnak aw si ka theih. Midang an tlawn le tlawn lo ah ka buai lo. Midang thlan cam le cam lo ah ka buai lo. Midang thawngṭha an chim le chim lo ka buai lo. Bawipa nih a ka khawh chan. Ka tuah khawh tawk thil ṭha te hi caan tawite ka nun chungah hin ka tuah manh hnga maw ti hi keimah zong nih ka ruah peng mi si. Tuzan ah mino hi vial nan kai lawm tuk. Cah kan duhmi hna cu na tuah khawh tawk thil ṭha le thil hmaan te kha a caan hmaan te hin tuah hmanh. A ngaingai te kan ram zong hi a buai peng cawk lai lo cu. A ṭhat caan a phan ve te lai cu. Khi tik i na nu na pa na u na nau tingkul na bawmhmi nakin atu lio i tingthum na bawmhmi hi man a nei kho deuh dakaw. A caan te a si. A tam le tlawm ka chim lo, kan tuah khawh tawk thil ṭha te kha a tuah cio tu kan si khawh nakhnga kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.